Alhamdulillahilladzi wahabana ni'aman mutanawwi'ah mathalan ni'matal hayah wa ni'matal aqidatas sahihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabbi tammim bi khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa quwwatil arwahi wa ghizaiha wa ala alihi wa ashabihi bi'adadin kulli ma'lumin lak. Kita memuji Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di tempat dan di majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan selama kita duduk di sini Allah ampuni dosa kita. Amin. Allah terima amal ibadah kita dan Allah jauhkan kita dari bala dan wabak. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaika ya Sayyidi wa ya Habibi ya Rasulullah. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini menjelang waktu salat fardu Isya masuk, kita akan mengkupas satu buah hadis daripada hadis Nabi Yuna sallallahu alaihi wasallam, yang hadis ini dirawikan oleh Imam Al-Bukhari di dalam sahihnya yang bernama Sahih Al-Bukhari. Imam Bukhari punya kitab namanya Jami'us Sahih, kumpulan hadis-hadis sahih. Semua hadis di dalamnya tidak ada yang dhaif, tidak ada yang lemah. Seluruh hadis di dalamnya itu sahih. Maka bernama hadis sahih Jami'us Sahih, kumpulan hadis-hadis sahih. Hadis ini riwayat daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Hadis ini riwayat daripada Abi Hurairah. Ini kan kita kaji siapa Abi Hurairah ini. Ini periwayat hadis yang akan kita baca. Hadis ini sahih dalam Sahih Imam Al-Bukhari. Hadis riwayat Abi Hurairah radhiyallahu taala an. Abi Hurairah ini nama aslinya Abdurrahman. Ada yang mengatakan nama aslinya itu Abdullah. Cuman di belakangnya ada dibuat nama sukunya namanya Daus. Abdurrahman Ad-Dausi. Kenapa dibuat dengan Daus? Karena suku di Yaman itu tempat kelahirannya bernama Daus, maka namanya Abdurrahman Ad-Dausi. Itu nama asli. Itu namanya setelah masuk Islam. Sebelum namanya dahulu, sebelum dia masuk Islam, namanya Abdus Syams, hamba matahari. Karena Abi Hurairah ini menyembah matahari. Orang yang menyembah matahari maka sembahnya dua kali dalam sehari. Ketika matahari terbit, ketika matahari terbenam. Maka kalau ada orang yang semayang dua kali aja seharinya, itu bisa jadinya mengikut Abi Hurairah dulu. Ketika matahari terbit, ceknya semayang. Ketika matahari terbenam, satu dia solat. Inilah dahulu orang yang Abdus Syams, hamba matahari. Ketika matahari terbit disembah, ketika matahari akan terbenam akan hilang disembahnya. Inilah kerjanya Abi Hurairah dahulu. Masuk Islam dah Abi Hurairah di Madinah.
Berangkat dari Yaman sampai ke Madinah, langsung Allah bukakan hidayahnya Abi Hurairah. Allah bukakan hidayah Abi Hurairah. Abi Hurairah pun masuk Islam. Usia ketika itu masih muda. Ada yang mengatakan usia Abi Hurairah waktu itu 26. Ada yang mengatakan usianya Abi Hurairah ketika itu 28. Masih muda sekali Abi Hurairah. Rupanya ketika Abi Hurairah masuk Islam, tak pula lama je Rasulullah dah. 3 tahun Rasulullah pun meninggal dunia. Tapi walaupun seperti itu, Abi Hurairah periwayat hadis terbanyak. Walaupun Abi Hurairah itu 3 tahun hidup dengan Rasulullah, tapi Abi Hurairah periwayat hadis terbanyak. Kalah Abu Bakar As-Siddiq, kalah Sayyidina Umar, kalah Sayyidina Utsman. Periwayat hadis terbanyak itulah Abi Hurairah. Abi Hurairah kau nya sebantar je Rasulullah. Kenapa dia bisa banyak riwayat hadis? Karena selama dan semenjak Abi Hurairah kau masuk Islam, Abi Hurairah tidak pernah tinggal selain dari masjid Nabi. Jadi Nabi itu punya tempat yang model kini kalau lah. Kau masjid Nabi di belakang tu ada bertingkat namanya Ahlus Sufah. Tinggal 76 orang di atas tu. Namanya Ahlus Sufah. Orang Ahlus Sufah kau tak punya rumah di Madinah. Mana rumahnya? Masjid Nabi. Makan di masjid Nabi, lalu di masjid Nabi, mandi di masjid Nabi. Itulah salah satu daripada penghuni Ahlus Sufah tu adalah Abi Hurairah. Setelah Abi Hurairah masuk Islam, dia ingin maknya masuk Islam. Ya Allah, masuk Islam lah mak, dan ya Allah gilah hidayah ke mak, dan ya Allah gi hidayah ke mak. Pulangnya ke Yaman, ke negeri Daus. Bersobok je maknya mak masuk Islam lah mak keciknya ke mak. Kecik maknya ndak, dia nak nyo mengikut agama Muhammad tu dah. Dia nak nyo ingin mengikut agama dan engkau ikut. Cukuplah engkau saja mengikut agama engkau itu. Aku tak mau, kata amaknya Abi Hurairah. Dan ni berdoa aja Abi Hurairah, berdoa aja Abi Hurairah. Risau Abi Hurairah. Apa risau? Inyo besok masuk surga tapi amak masuk neraka. Akhirnya datang Abi Hurairah ke Rasulullah. Kecik Abi Hurairah, "Ni ya Rasulullah, tolonglah ya Rasulullah agar Allah beri hidayah kepada ibuku." Kecik Nabi, ajaklah ibu engkau untuk masuk Islam. Pulang Abi Hurairah kali yang kedua ke Yaman. Jauh Pak Madinah ke Yaman Pak. Pulang kali yang kedua, bukannya elok jawabannya, tapi justru menghina Nabi Muhammad. Kalau kau patang leceh, angku salam masuk Islam jadi tak. Kini kau hina Nabi Muhammad, dek ibunya. Allahu Akbar. Awak baru masuk Islam, awaklah yakin kepada Nabi Muhammad. Amak kandung menghina Nabi Muhammad. Akhirnya balik Abi Hurairah memanduang di masjid Nabi. Abi Hurairah memanduang sambil menangi, memanduang. Risaunya amaknya masuk neraka Pak. Risau. Akhirnya nampak Abi Hurairah menangis seperti itu, didatangi oleh Rasulullah. Kecik Nabi, ada apa ya Abahir? Nabi memanggil Abi Hurairah dengan Abahir. Ada apa ya Abahir? Abahir tu bapak kucing. Karena memang Abi Hurairah kau selalu je kucing. Duduk je kucing, tagak je kucing, makan je kucing, laluk je kucing. Jadi nama dek Nabi Abahir namanya. Abahirun, Abah itu artinya bapak. Hirun tu kucing, bapak kucing. Gitu dia. Jadi kalau ada orang yang selalu jual ayam aja, pergi ke mana-mana ada ayam dekat inyo. Tu Abu Dujaj namanya, tu apa ayam namanya. Apalagi kalau wow jo anjing, ke mana payah anjing, itu apa anjing namanya. Cimbaunya Abu Kilab ya. Tersinggung naknya kalau nya dimbau Abu Kilab. Ada je burung bagai. Tiap saat je burung, pagi je burung, siang je burung, pemandian burungnya, dan mandi ada burung lah pemandian dan tu. Tu nama Abat Tuyur namanya tu. Tuyur artinya burung. Tuyur dengan ro, ndak tuyul lah. Kalau tuyul lain ro. Tuyur. Abad Tuyur, apa burung namanya. Abi Hurairah ke Abahir, bapak kucing. Dia apa engkau menangis, kecik Rasulullah? Kenapa?
Hanyalah memenuang tadi. Kecek Abi Hurairah, risau dan ya Rasulullah, apa yang kau risaukan? Aku masuk ke dalam surga Allah sedangkan ibuku masuk ke dalam neraka. Bantulah ibuku dengan doa ya Rasulullah. Tolonglah doakan ibuku ya Rasulullah. Langsung Nabi angkat tangan. Kau salah satu dalil bahawa sunnah kita mendoakan orang yang minta doa kepada kita. Itu dalilnya tu, hadisnya tu. Awak bersobok je orang, "Lai sihat?" Kecik awak ke orang, "Alhamdulillah sihat pak." "Pak, boleh mau minta doa pak? Tolonglah doa nombor pak mu serantali kuih ujian CPNS pak." Itu langsung awak doakan. Jan, ayo sama-sama berdoa lah awaknya. Ndak jan. Kan biasanya orang awak, ayo sama-sama berdoa awak. Kadang antara orang saleh dengan orang saleh itu minta doa, tolong doa nyun agar Allah istiqamahkan, agar Allah kuatkan iman. Itu. Jadi kecek Abi Hurairah, tolonglah doakan ibuku ya Rasulullah. Langsung Nabi angkat tangan, langsung Nabi berdoa. Apa? Allahumma hdi umma Abahir. Kata Nabi Muhammad, ya Allah, beri hidayahlah ibu Abi Hurairah. Beri hidayahlah ibu Abi Hurairah ya Allah. Pulang Abi Hurairah balik ke kampung kau kali yang ketiga setelah Islam. Sampai di rumah berkunci, rumah bertutup. Nyetkedarlah pintu rumah di Abi Hurairah. Amak di dalam. Siapa? Kata ibu, Abdurrahman Ad-Dausi. Oh, Abi Hurairah rupanya. Abdul Syam namanya dulu. Yalah, tunggu je lah di luar. Kata ibu kepada anak. Lah buruk pikirannya Abi Hurairah. Kecik Abi Hurairah, mak dalam berang mana kadan. Tak boleh dan masuk rumah dia amak dan dia kecik Abi Hurairah. Lama Abi Hurairah menunggu. Rupanya amak tadi minta tunggu, rupanya amak sudah mandi. Amak mandi, memakai pakaian. Sudah itu barulah dibukaan pintu di amak. Abi Hurairah menunggu. Ada apa? Kenapa ya Abdul Syam? Ada apa kecik amak kepada Abi Hurairah? Apakah engkau menanyakan tentang keislaman aku? Kata amak kepada Abi Hurairah. Lalu Nabi Hurairah bertanya, langsung amak bertanya kayaknya, aku bertanya Islam dan kecik amak Abi Hurairah. Langsung ibu mengatakan, aku telah Islam dan aku percaya dengan apa agama yang dibawa oleh Muhammad. Jadi doa Nabi itu makbul. Nabi berdoa di Madinah, yang Islam dapatlah ibu Abi Hurairah. Makanya dibawalah dia ibunya bersobok je Nabi SAW. Jadi Abi Hurairah itu semenjak masuk Islam sampai Nabi meninggal dunia, ia nak menikah. Nak menikah dia apa? Kalaulah menikah sibuk berkolai, nak jadi meriwayatkan hadis. Tentu berkolai urusan bini pula lah ikut Abi bare pula nak dicari ikut Abi minyak pula nak diberi. Akhirnya tak diputuskannya bahawa dia tidak akan menikah. Itulah periwayat hadis yang akan kita baca hari ini, yaitu riwayat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Masuk ke hadis. Apa bunyi hadis? Qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkata. Apa kecek Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Ini hadis riwayat daripada Abi Hurairah. Qala Allah Ta'ala berkata. Kau Nabi mengecian Allah berfirman, berarti kau ada yang mengatakan ini salah satu di antara hadis qudsi. Apa hadis qudsi itu? Lafaznya daripada Nabi Muhammad tapi maknanya daripada Allah. Itu hadis qudsi. Maka katanya apa? Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata. Apa kecik Allah Ta'ala? Nabi SAW mengatakan, kecik Allah Ta'ala, salasatun ana khasimuhum yaumal qiyamah. Ada 3 golongan manusia, aku khasimahum, musuh mereka pada hari kiamat. Allah yang mengatakan musuh dengan Allah di hari kiamat. 3 golongan manusia. Ana kata Allah, saya khasimahum, musuh mereka di hari kiamat.
Kalau lah Allah musuh dari kiamat tu, tak ada cara lain tu. Itulah bala tu. Azab kutukan tu. Na'udzubillah. Ana khasimahum. Aku musuh mereka di hari kiamat. Tak ada dapat hidayah daripada Allah. Kalaulah Allah yang menjadi musuh kita tu, tak ada tu. Tak ada dapat hidayah, tak ada dapat rahmat, tak ada dapat kasih sayang seketik je daripada Allah. Tiganya. Jangan sampai minta pula jadi musuh-musuh Allah lagi. Di antara dalam Al-Quran musuh Allah mana dia? Pertama, fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Orang pemakan riba tu termasuk musuh Allah yang ada dalam Al-Quran. Berbeza je hadis ke? Yang kedua, siapa yang musuh Allah lagi? Dalam hadis yang lain, man azana li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Siapa yang menghina kekasihku, maka aku izinkan berperang dengannya. Hati-hati kita, jangan sampai kekasih-kekasih Allah yang kita hina, yang kita aniaya. 3, ana khasimahum, aku musuh mereka di hari kiamat. Mana orang yang 3 tu? Pertama, rajulun halafa billahi. Ada mengatakan a'tabi thumma ghadara. Orang yang ia bersumpah dengan namaku tapi ia ingkari sumpah itu. Itu yang pertama. Orang yang bersumpah dengan nama Allah tapi sumpah itu nya ingkari, tidak ada bersumpah ada kecilnya, padanya bersumpah. Ni hati-hati Pak. Hati-hati kalau awak bersumpah dengan memakai nama Allah. Hati-hati. Orang kita banyak hari ini yang mudah saja bersumpah dengan nama Allah. Demi Allah, tak ke merokok dan lain-lain. Demi Allah kecilnya. Hati bu berduduk je kawan-kawan. Lah 2 bulan, 3 bulan duduk je kawan-kawan. Nyopatik rokok dia kawan, nyambuin kawak dia nyo tu akhirnya apa? Lah terpatik pula rokok sebatang. Padahal bersumpah, wallahi demi Allah, aku tidak akan merokok. Itu sumpah dengan nama Allah. Tapi sumpah itu kita khianati. Nah, bagaimana? Ana khasimahum yaumal qiyamah. Aku musuhnya nanti dari kiamat, kata Allah. Allah marah kepada kita. Maka hati-hati Pak. Yang bersumpah-sumpah tu hati-hati betul. Jangan capek-capek bersumpah. Bersumpah dengan memakai nama Allah. Kan ada orang kita tu kata sumpah demi Allah nak kapai dan kau berelek sianu dah katanya. Rupanya jak dak kawan terpasuh painya. Demi Allah nak niu dan datang ke rumah mak kau dah keceknya ke bininya. Pakai sumpah. Rupanya dak sekali sumpah memang dak terkena. Setelah itu tiba sayang. Tak bisa kita pungkiri. Kalaulah sumpah sekali terucap tak bisa dibatalkan. Tak jadi dah katanya, tak bisa. Makanya kalau orang yang kena sumpah tunya apa kecek guru-guru kita, kalau orang yang termakan sumpah ibaratkan pohon kayu gadang, katehnya indak berpucuk, ke bawahnya indak berurek, di tengah-tengah dimakan pula dek kumbang. Terbayang dah batang kayu ni, batang kayu gadang, kateh indak berpucuk lah dah. Nak amu pucuk lah dalam mati. Ke bawah indak pula ada urek lah dah. Nak ada urek lah dalam mati je. Tengah-tengah digigit pula dek kumbang. Menunggu mati aja lagi, menunggu tumbang aja. Kalau orang yang termakan sumpah, hidup takkan berkah. Takkan berkah. Usaha banyak pun rupanya nak ada nanda. Lama-lama bangkrut. Apapun kerja model itu, tak ada yang selesai. Baru dikerajakan lah rusak pula. Hati-hati Pak. Maka oleh kerana itu jangan mudah-mudah kita bersumpah. Dalam fikih itu kan, dalam hadis itu kan sudah disebutkan syahadatun ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Sumpah itu sebenarnya untuk orang yang dituntut. Yang dituntut maksudnya apa? Kalaulah tersesak baru kita bersumpah. Kan disebutkan dalam hadis itu yang menjadi kaedah fikih itu. Syahadatun ala mudda'i, saksi bagi orang yang menuduh, dan sumpah bagi orang yang tertuduh. Begitu dia. Umpama awak menuduh orang berzina, datang awak ke hakim. Hakim, si fulan tu berzina hakim. Pertama kali yang ditanya di hakim, lah ada saksi yang ku kecil hakim. Oh tak ada hakim, dan aja yang menceliknya hakim. Oh tak bisa, kita akan dicambuk dengan 40 kali cambuk. Kenapa? Mesti saksi. Syahadatun ala mudda'i wal yaminu ala. Walaupun awak menengok saksi zina berapa?
Ampe orang pak. Maka kalau awak ke menangkap orang berzina, jangan awak surang aja. Ajak kawan. Kau nak awak aja, nak mata awak aja, nak menikmati jangan. Ajak kawan berampek minimal. Kalau nak kita yang tertuduh, maka oleh kerana itu syahadatun ala mudda'i wal yaminu ala man ankara, dan sumpah bagi orang yang tertuduh. Maka kalau awak ada menuduh orang, suruh untuk bersumpah. Bersumpah, demi Allah tak ada dia menciluk dah kecilnya. Demi Allah tak ada aku melakukan ini itu. Dan ternyata dia melakukan itu yang ia sumpahkan, maka orang tadi termakan sumpah. Maka hati-hati pak, hati-hati. Kita banyak hari ini mudah memain-mainkan sumpah. Sikit-sikit sumpah. Sumpah wallahi, sumpah demi Allah, aku takkan begini. Sumpah begini. Jangan. Bahkan ada penceramah dulu, ya Allah yarham, sudah meninggal dunia. Setiapnya ceramah tu nak terhitung kali sumpah nanya baca tu. Demi Allah keceknya. Begini. Tak perlu kita bersumpah-sumpah seperti itu pak. Justru berbahaya. Berbahaya. Apa kifarat sumpah pak? Kalau awak tak makan sumpah. Awak bersumpah. Umpama kata kita, demi Allah dia nak akan merokok dan lidah, kata kita umpamanya. Tiba-tiba kerana rayuan kawan, kerana bau rokok itu pun lah mulai lama balik, wak patik rokok. Kecik orang kawak, aku pernah bersumpah aku nak akan merokok. Oh iya, baru kita ingat bagaimana cara membayarnya. Bayangkan pak, dalam syariat membayar kifarat sumpah pertama kali merdekakan budak. Kemana awak cari budak gini? Tak ada budak. Budak mengkalis yang ada gini. Kalau budak yang ada hasil peperangan, tak ada. Tak bisa ada budak, maka fasiyamu salasata ayyamil mutatabi'an. Puasa 3 hari berturut-turut. Tu orang kan kifarat sumpah tu pak. Puasa 3 hari berturut-turut dia. Bayangkanlah tu, wajib dia bayar itu. Maka kata Allah Ta'ala itu, aku musuh siapa? Musuh orang yang apabila dia bersumpah dengan namaku, kemudian ia mengkhianati sumpah itu. Awak siap bersumpah, awak sebut nama Allah. Sudah tu berindak pula awak lain. Hendak dia bersumpah tentang dah kata gitu. Tu paling benci Allah kepada kita. Tu pertama. Yang kedua, siapa lagi musuh Allah di yaumil qiyamah? Man istajara ujran. Siapa yang memberikan upah kepada orang? Memberikan upah ke apa maksudnya kau memberikan upah? Awak mengkerajukan orang, memperkerjakan orang. Falam yuaddi ajrahu, tapi tidak memberikan upah sesuai dengan janji awal. Maka kau musuh Allah juga yang kedua ke pak. Awak atuk rumah bocor. Atuk rumah bocor, wa imau tukang. Tukang bisa datang ke rumah membolo atuk lain. Datang tukang. Kecawak ke tukang, tukang tolong bolo atuk ke tukang. Kecawak ke tukang. Bagaimana caranya? Pertama, dalam hadis sahih Bukhari, dalam Jami'us Saghir Imam Suyuti, falya'lim ajrahu. Tentukan dulu berapa upahnya. Kau apa cara kau? Aku 250 laku pak. Kecek tukang kepada kita. Laku kalau tawar-menawar. Nak 200 je lah yanya. Jadi nak apa dapat 200 lepak. Nya kerajaan dek tukang. Rupa tukang mengerajaan cuma 5 minit nya selesai dek tukang tadi. Tu apa kecek awak? Sebantanya ya tukangnya. 150 salah ya je. Orang nama dia itu tu khasimahum yaumil qiyamah. Tu Allah marah tu. Janji tadi 200 dek capek kerja tukang 75 je lah kecek awak kepada tukang. Tak boleh seperti itu. Ana khasimahum. Maka dalam Islam tu harus ditentukan dulu Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ujrah lebih awal tu ditentukan dulu. Awak ada pelapon awak agak rusak di rumah. Nak membolo pelapon tadi tu bawa tukang. Suruh tukang metang. Tukang, iko berapa kira-kira selesai sampai selesai? Iko ko 200 lah kau pak, kata tukang. Atau ko 350 lah kau pak. Tawar-menawar ketika itulah. Jangan kita tukang kau atuk tukang bocor tukang tolong polo ke tukang. Yo, sudahnya boleh ada tukang. Apa nyawak ke tukang? Berapa tukang ni? 200 paknya. Sebentarnya mah 200 aja. Itu tu yang termasuk ana khasimahum.
Hati-hati Pak. Kita banyak yang melakukan seperti itu. Manistajara, siapa yang memberi pekerjaan upah kepada seseorang, maka tunaikanlah. Kalau tidak, ana khasimahum, aku musuhnya, kata Allah di yaumil qiyamah. Wah, banyak yang model itu Pak. Cik menyuruh aja yang lojunya tiba membayar hutang mereka, baru ditawar menawar. Pintu rumah rusak tukang, tolong bolo tukang. Datang tukang membolo pintu, memperbaiki pintu. Lah selesai, berapa tukang? 150. 150 lah itu tu. Kan gitu tu Awak mulai lah tu 150 lah tu. Setengah jamnya Mas, setengah jamnya. Kalau 150 tu sehari tu kau setengah jam. 50 selayo kata kita ke tukang. Itu tu yang tak dibolehkan dalam syariat. Ingat tu Pak. Ana khasimahum, aku musuhnya, kata Allah di hari kiamat nanti orang yang muda itu tu. Maka tentukan akad dari pertama Pak. Apapun yang nak, pokoknya sifatnya istijar. Istijar tu menyewa tenaga orang. Harus ditentukan. Membolo jam ke awak, menjahit sepatu model itu, ya jelaskan dulu sebelum kita minta jahit. Tolong jahit sepatu kau ni, tanya upahnya langsung. Berapa upahnya kau? Benda itu dalam syariat fikih Pak. Berapa upahnya kau kira-kira kau? Oh, kau upah 15,000 kau Pak. Ciek atau dua? Sepasang atau sebelah? Sebelah je nyapaknya. Kalau sepasang 30,000 Pak. Iyo karajokan. Kalau tidak, cari yang lain. Model itu Pak dalam syariat Pak. Hati-hati. Jangan berkawak agen saya sepatu ke tukang jahit. Tolong jahit sepatu ambo ke cawak ke tukang jahit. Dijahitlah dia tukang jahit sepatu. Sudah tu diminta dia tukang jahit upah. Berapa ke cawak ke tukang jahit? 30. 30,000 lah kokonya. Buka salah jahit balik katanya. Hati-hati Pak. Syariat ada undang-undang Pak. Ana khasimahum, Nabi mengatakan aku musuhnya dari kiamat. Makanya yang tadi tu salah siapa tu Pak? Salah awak nak punya sepatu atau salah tukang jahit? Awak. Makanya Allah pertegas, wa ana khasimahum, man istajara, siapa yang memberikan upah, siapa mengupahkan orang lain, maksudnya memberi pekerjaan kepada orang lain, maka hendaklah dia menunaikan upahnya dengan semisalnya. Apapun Pak, harus Pak. Nabi mengatakan dalam hadis Sahih Bukhari, dalam Jami' Shaghir Imam Suyuti juga mengatakan falya'limhu ajrahu, harus diberitahu dulu berapa upahnya. Di awal tu tawar menawar. Jangan sudah barang beko baru tawar menawar, tak boleh. Begitu dalam syariat Pak. Apa pun perbaiki jam ada itu juga, perbaiki jam. Sampai agen kata ketika dia nak diperbaiki lah, tunggu lupa berapa upah aku kali kokonya. Kali koko upah mempelokan model koko mau 150 Pak. Macam itu. Sanggup? Lanjutkan. Kalau nak sanggup, ayolah nak jadi dah Pak. Model itu. Jangan tolong perbaiki jam kau. Apalah memangnya bolo dek tukang tadi. Tukang kau pandai lah nyendak lah nyo bertanya apa ragonya buka sadanya polo. Sudah tu lah siap alang. Minta kau awak tidur 50 dia lah. Mungkin kita buka urusan sela jam kau balik nyawa bisa. Tak. Kita yang tidak menjalankan syariat. Bahkan ada bulu kini tu berapanya? Berapa pagi selepak keceknya lah. Agi 50 minta tambahnya kadang bagai. Kan ada sebagian yang seperti itu. Tolong apa kita lah kan. Iko ada bocor tentang iko kamu manjek kata agak gamang kata gitu kan. Tukang telah manjek kata. Sudah manjek kata tumbuknya sudah tu turun. Berapa tukang? Berapa dia agi selepak keceknya lah. Itu tu ndak akad dalam Islam. Islam tu al-halalu bayyinun wa innal haramu bayyinun wa ma bainahuma amrun mutasyabihatun. Halal tu jelas, haram tu jelas juga. Yang samar-samar itulah namanya syubhat. Syubhat tinggalkan, tak boleh kita ambil. Ayo tengok lalu Pak. Tapi kalau dari kini ke Pak, estimasi biayanya kira-kira ya ada sekitar 300,000 lah Pak. Kan model itu kan nampak gambaran tu.
Beko kalau ini terlampau panik, mana apa nampaknya agak meleset dari 300 pak tambah agak mau boleh 1000 pak. Boleh seperti itu, tapi ada yang jumlah nominal yang disepakati terlebih dahulu. Itu yang dimaksud di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man istajara, siapa yang memberikan upah kepada orang, maka berikanlah upah itu sesuai dengan janji akad di awal. Awak kini kau banyak pak yang pencadik. Antara orang antara induk samang, antara sahibul mal dengan orang yang bekerja. Kadang-kadang selesai bangunannya tu andai nak apa, dia nak cukup piti kami ada tukang katanya, tak boleh dah. Atau kadang tukang lah, andai tekor kami rupanya pak katanya, tak boleh tu dah kerana sudah ada akad dari awal. Tapi kalau tak ada akad dari awal, itu yang dipermasalahkan dalam Islam. Itu dia pak. Ingat-ingat betul itu pak. Nak tukang angkit kah, nak kita sewa di pasar bego. Awak banyak barang belanjo bego. Barak banyak barang belanjo. Awak nak menyewa tukang angkit, tanya ke tukang angkit dulu. Angkau angkit ikut sampai keluar berapa nyawa lo. Mudah itu. Jangan tolong angkit teknya. Atau beko awak ginya BTR ternyata keberatan dia. Ana khasimahum. Aku musuhnya kata Allah di hari kiamat. Berarti di zaman Nabi dulu banyak nama dia itu. Apalagi zaman awak kini namanya pencadik mereka. Zaman Nabi banyak dulu. Zaman Rasulullah ada. Apalagi zaman kita hari ini. Dan bahkan ada juga kadang, ya, tadi baru kami cerita je tukang pakai membuat perumahan. Dijanjikan mereka tukang cek perumahan sekian mereka upah tukang. Lah sudah mereka nak upah tukang kalau je selesai lah. Jadi alasan apa kau? Dia tunggulah terjual rumah liu katanya. Terjual rumah dulu tu tukang je apa makan anak bini ya. Harus rumah terjual dulu. Jadi masabilah ke tukang itu, tukang salah akad pertama. Dalam syariat tak boleh akad yang seperti itu. Jadi tukang salah juga. Jadi tak boleh model itu. Tak jelaskan dari awal. Upah dan berapa tiap rumah. Satu rumah berapa? Kalau 10 rumah berapa upahnya? Dan bila lunasnya diansu atau macam mana, harus jelas seperti itu. Ikut tak lah apa beko baru dia gaya terjual beko baru akhirnya itulah. Tu jadi kata Rasulullah SAW, aku kata Allah Ta'ala, siapa yang memberikan, yang kedua musuh aku adalah musuh mereka kata Allah, orang yang memberikan upah kepada seorang tapi tidak dia tunaikan upah itu semisal yang telah ia janjikan. Itu musuh Allah tu, ingat-ingat itu tu. Yang ketiga, ya, kalau awak mengaji kau jangan awak langgar je lah. Kadang mengaji adalah hanya tentu hukum syariat tu, tapi melanggar pula kadang bagai. Sebelum mengkerjakan orang tu tanya dulu, ikut upah berapa kau? Tanya dulu. Ia termasuk dalam hal apa namanya tu, menumbuk ban. Kan perkara kecil tu. Numbuk ban. Menumbuk ban oto awak bocor. Periksa dulu. Setelahnya periksa bego, Pak, 2 bocornya Pak. Tanya kalau 2 tu tumbuknya berapa. Jangan asalnya ayo tumbuk ajalah gitu. Apa lupa? Setelahnya tumbuknya minta 200 kawak. Kok 200? Biasanya kalau 2 ko 50 kanya kata awak, atau 2 ko mungkin 60 kanya kan sekali buka ban kanya. Enggak Pak, di kami 200 Pak. Apa caranya lagi? Di kami 100 Pak. Mungkin awak suruh pasang ban tu balik kan? Mungkin seperti itu. Enggak. Jadi yang salah siapa? Kita. Maka awal akad itu lebih diutamakan. Maka tanya dulu, kalau 2 ko berapa ko? Tumbuknya tumbuk luar, tumbuk dalam. Nah, begitu dia dalam kacamata syariat kita. Yang ketiga, ana khasimahum, aku musuh mereka kata Allah. Yang ketiga, siapa dia? Man ba'a hurran, orang yang menjual orang merdeka kemudian ia makan dengan harga atau hasil daripadanya. Orang merdeka nanya jual tu, ndak orang, ndak budak lah. Ini bab perbudakan ni, ndak ada lagi di kita. Yang boleh diperjualbelikan tu budak. Budak hamba sahaya. Ada lagi budak itu hari ini ndak ada. Kenapa? Karena budak tu didapat dari perang. Perang antara muslim dengan kafir. Antara muslim dengan kafir, ternyata ada salah satu yang kalah menjadi tawanan perang, maka itu dia menjadi budak. Hari ini ada perang antara kafir dan muslim? Tidak.
Maka budak itu tak ada lagi. Ada yang mengatakan budak itu terakhir di zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid. Ada yang mengatakan budak itu terakhir di zaman Turki Utsmani. Tapi budak tidak ada lagi. Yang orang merdeka hari ini sama statusnya. Kita sama status kita seluruhnya. Tak ada budak lagi. Jadi dia jual orang merdeka. Ini yang tak dibolehkan dalam pandangan syariat. Jadi budak tidak ada lagi. Dalam Al-Quran ada disebut ustaz. Betul, dalam Al-Quran ada. Tapi bukan berarti ada dalam Al-Quran kemudian seterusnya ada. Tidak. Suatu saat nanti bisa jadi ada. Bisa, tapi hari ini tidak. Ingat kita sekitar 4 tahun yang lalu, ada seorang di Yogyakarta kalau tak salah. Tadi Jogja di mana? Jogja kalau tak salah. Dia membuat disertasi. Apa judulnya? Tentang boleh nikah dengan milkul yamin, memakai konsep nikah milkul yamin. Tahu Bapak Ibu apa konsep nikah milkul yamin? Konsep nikah milkul yamin ini dalam Al-Quran kan ada. Dalam Al-Quran disebutkan au ma malakat aimanukum. Boleh nikah dengan budak. Itulah yang disebut dengan milkul yamin. Bagaimana caranya? Awak suka ke orang padusi ko. Awak bawa orang padusi ko ke hotel. Apa kecik awak ke orang kecik padusi tadi ke awak, aku serahkan kepemilikan diriku kepada engkau. Kecik orang padusi ke awak. Itu cara nikah milkul yamin, Pak. Dulu ada, sekarang tak ada lagi. Aku serahkan kepada engkau kepemilikan diriku, kecik padusi tadi kepada kita. Kecik awak laki-laki kau, aku terima kepemilikan dirimu. Maka dia sudah sah menjadi suami isteri. Konsep milkul yamin. Betul seperti itu konsep milkul yamin? Betul. Tapi apakah ada perempuan milkul yamin tu hari ini? Tak ada. Perempuan-perempuan sekarang bukan budak. Perempuan sekarang orang mulia, orang merdeka. Untung cepat MUI tahu waktu itu. Tapi yang bingungnya kita, ini sudah disidang. Kenapa profesor pembimbingnya menyetujui judulnya? Kenapa pengujinya pun menyetujui pembahasannya? Itu disertasi, Pak. Disertasi itu kalau S1 namanya skripsi, S2 namanya tesis, S3 namanya disertasi. Itu disertasi, Pak. Di kita di Indonesia. Tentang konsep milkul yamin. Sebenarnya kemana arahnya tujuannya orang ini? Orang ini tujuannya sebenarnya untuk menghalalkan zina. Itu aja. Untuk menghalalkan zina. Datang orang padusi bekonya nyusukoi, alah pergi hotel. Kecik orang padusi itu malaktukan nafsi. Aku serahkan kepada abang untuk memiliki kepemilikan diriku. Kecik laki-laki tadi, aku terima untuk memiliki dirimu. Lah selesai. Untung ketika itu MUI bicara, tidak ada lagi yang namanya milkul yamin. Tak ada. Kini tak ada. Perempuan-perempuan hari ini tak ada yang jadi budak. Perempuan hari ini merdeka. Statusnya orang mulia. Tidak boleh diperjualbelikan. Dan nikahnya pun mesti dengan nikah yang sahih. Hati-hati ini. Hati-hati. Sempat ribut itu 4 tahun yang lalu kalau tak salah, sebelum Covid. Pas sebelum Covid lah waktu itu ada kasus tentang milkul yamin. Jadi yang ada dalam Al-Quran tak boleh dihapus, betul. Tapi tidak mesti juga ada dan harus kita amalkan. Termasuklah konsep nikah milkul yamin. Kalau nikah milkul yamin tu kita bolehkan oleh perempuan-perempuan kita, bagaimana dengan pernikahannya? Tidak mesti jadi wali, tidak harus wali segala menikahkan, tidak pula harus pakai saksi. Jelas zina, na'udzubillah. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ana khasimahum, kata Allah di dalam hadis itu, aku musuh mereka orang yang menjual daripada orang yang merdeka. Jadi kesimpulan kita, pertama, hadis ini sahih dalam Sahih Imam Al-Bukhari. Yang kedua, hadis ini riwayat Abi Hurairah.
Yang ketiga, kata Allah, ada 3 mereka musuh aku nanti pada hari kiamat. Aku musuh mereka. Langsung Allah Ta'ala mengatakan, aku musuh mereka nanti di hari kiamat. Pertama, orang yang bersumpah dengan nama Allah kemudian ia ingkari. Yang kedua, orang yang mempekerjakan seseorang tapi tidak menunaikan upah yang dijanjikan. Yang ketiga, orang yang menjual orang merdeka. Mungkin awak yang banyak kanai kita mungkin di nomor 1 dan nomor 2. Yang paling parah sekali di nomor 2. Hati-hati pak. Kalaulah terjanji upah kepada orang sekian, maka tunaikanlah sekian. Kalau tidak, ana khasimahum. Allah Ta'ala mengatakan, aku adalah musuh mereka. Nah, kalau tawar-menawar tu dari awal jelas sudah orang bekerja, lah terpakai keringat orang baru tawar-menawar. Tak boleh. Tak boleh. Dari awal dulu tawar-menawarnya. Dari awal, aku sanggup bayar engkau sekian. Jadi kalau jadi silakan ambil, kalau tidak enggak sanggup pak, yaudah mundur, enggak apa-apa. Jangan nanti orang sudah selesai bekerja baru kan mau sabuk petang mahnya. Kamu kan sekian, enggak bisa itu dah. Bagaimanapun, berapapun yang kita janjikan dengan upah misal, itu mesti harus kita tunaikan. Itulah kajian kita pada hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.